Już idę do grobu smutnego, ciemnego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich, którzy chcą się nauczyć śpiewać tradycyjne pieśni żałobne, tradycyjne pieśni polskie. W tym projekcie chciałam przedstawić kilka pieśni tego rodzaju. Przede wszystkim po to, żebyśmy się mogli ich nauczyć i kiedy już skończą się czasy izolacji, żebyśmy się mogli spotykać i wspólnie razem je śpiewać, gdyż do takiego wspólnego śpiewania są one wszystkie przeznaczone. Zapraszam. Już idę do grobu smutnego, ciemnego. To pieśń, którą śpiewała między innymi oczywiście pani Stanisława Naspińska z Wiązownicy. Na YouTubie jest nagranie z 2014 roku. Pieśń niezwykle dojmująca i smutna. Zaczyna się od właśnie od słów: już idę do grobu smutnego, ciemnego. Potem właśnie sąd ostateczny się pojawia. Mnóstwo takich strasznych obrazów, tak, które mają nam przypomnieć o kruchości tego świata, oraz przywołane starotestamentowe postaci, które nam się kojarzą właśnie bardzo, bardzo potocznie z wielką potęgą czy z wielką mądrością. Tak jak tutaj jest: gdzie mądry Salomon podział się z mądrością, gdzie Krezus Azwerus swoją wspaniałością. A dalej jest: gdzie Samson tak silny, gdzie mężna Judyta, gdzie sławny Herkules, tak? Czyli ten Samson i Herkules jako reprezentanci wielkiej, prawie nadludzkiej siły. No i oczywiście śmierć dała radę każdemu z nich. Tutaj nie ma takiego waloru na tym świecie, który by nas od niej uchronił. Dalej następują pożegnania. Już od was odchodzę i żegnam się z wami. Z tobą, ojcze, matko, braćmi i siostrami, czyli wszyscy są wymienieni w porządku, tak jak się godzi. I jeszcze na koniec wezwanie: niech wszystkim Bóg płaci zdrowiem i fortuną. Taka właśnie jakby deklaracja tutaj, że ja będę Boga prosił za was, a wy proście Boga za mnie. Bardzo smutna, bardzo dojmująca pieśń, a melodia jest taka. Już idę do grobu smutnego, ciemnego, tam będę poczywał aż do dnia sądnego, gdzie możni królowie swe kości składają, książęta panowie w proch się obracają. W tę podróż odchodzę, nie biorę nic z sobą w postaci ukrytej śmiertelną żałobą. Tylko cztery deski, siedem łokci szata, taka to zasługa z mizernego świata. Już słońce i księżyc świecić mi przestają, robactwo, zgnilizna te przy mnie zostają. Gdzie mądry Salomon podział się z mądrością, gdzie Krezus Azwerus swoją wspaniałością, gdzie Samson tak silny, gdzie mężna Judyta, gdzie sławny Herkules, niech się kto chce spyta. W jaskinię podziemną śmierć wszystkich pokryła, to samo dziś ze mną
nędznym uczyniła. Już od was odchodzę i żegnam się z wami, z tobą, Ojcze, Matko, z braćmi i siostrami. Żegnam się z córkami, synmi, pasierbami, z całą familią i z przyjaciołami. Żegnam się też z tobą, małżonku kochany, dziękując, żeś w moim był w życiu wybrany. Ja cię tu zostawiam, boskiej opatrzności, sama już odchodzę do strasznej wieczności. Żegnam się dziś z wami, wy zdrowi zostańcie, a o mojej duszy nie zapominajcie. Łaskawym sąsiadom dziękuję stokrotnie, że tu na mój pogrzeb przybyli ochotnie. Niech wszystkim Bóg płaci zdrowiem i fortuną, pomaga i wspiera niebieską koroną. Otrzyj cię łzy z oczu, ukój cię żałości, życzcie mi pokoju w niebieskiej światłości.